Herkese selamlar. Bugün sizlerle tam kıvamında, tam ölçülü ezogelin çorbası tarifiyle geldim. Tam kıvamında harika bir ezogelin çorbası. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığında tereyağını alıyorum. Biraz tereyağını karıştırıyorum eriyene kadar. Tereyağı eridikten sonra içerisine 1 adet yemeklik doğranmış soğanı alıyorum. Birazcık soğanı kavuruyorum. Şöyle yaklaşık 1 dakika kadar soğanları güzelce kavuruyorum. Soğanlar 1 dakikadır kavruluyor. İçerisine 1 diş sarımsağı da ilave ediyorum. Küçük küçük kesilmiş. Sarımsakları da yaklaşık 1-10 saniye şöyle yağın içerisinde çeviriyorum. Çabuk kızaracaklardır çünkü. Sarımsakları da bir tur çevirdim ve içerisine 1 su bardağı güzelce yıkanmış mercimeği alıyorum. Kırık veya tam fark etmez, hangisini istiyorsanız kullanın. Çeyrek su bardağı da bulgur, çeyrek su bardağı da pirinç ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı oluyor. Bu arada 2 yemek kaşığı bulgur, 2 yemek kaşığı pirinç, istiyorsanız bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. 1 dakika kadar hepsini güzelce kavuruyorum. Güzelce kavurdum ve içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve 10 su bardağı suyu da içerisine ekliyorum. Tavuk suyu varsa istiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Ben sadece su ekliyorum. 10 su bardağı suyu içerisine ekliyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum. Kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra ocağı kısık ateşe alıyorum ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. 5 dakikadır kaynıyor. Kapağını açıyorum ve kontrol ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeler dibe çökecektir. Yapışmasın diye 5 dakikada bir kapağını açıp güzelce karıştırıyorum. Ve tekrar kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. 10 dakikadır pişen çorbamın meyanesini hazırlıyorum. Meyanesi için tavamın içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Şöyle 1-2 yapıyorum. Ve içerisine 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde un ekliyorum. Unun şöyle bir tur çeviriyorum kokusu çıkana kadar. Çorba 10 dakika piştikten sonra meyanesini hazırlayalım. Unun kokusu çıkana kadar da güzelce kavurdum. Ve içerisine 1,5 yemek kaşığı domates salçasını da ilave ediyorum. Domates salçasında kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Bu şekilde daha lezzetli olacaktır. Bu şekilde güzelce kavurdum şöyle salçayı. Ve içerisine 2 su bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. Ocağın altı kısık ateşte, bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Sosumu iyice pürüzsüz bir hale gelene kadar güzelce açıyorum. Sosum böyle topak topak olacaktır. Bastıra bastıra açarsak çok iyi olacaktır. Tamamen açılana kadar. Ve çorbayı da kontrol etmeyi unutmuyorum. Şöyle kapağını açıyorum. Bir tur karıştırıyorum arka tarafta. Ve tekrar kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Hemen meyanesine geri dönüyoruz. İçerisine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Baharat olarak da yarım çay kaşığı karabiber, pul biber, kimyon, 1 çay kaşığı da kuru naneyi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tuz ve baharat aslında tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Nasıl seviyorsanız bu şekilde baharatlarını eklerseniz daha iyi olacaktır. Meyanesi hazır. Çok güzel oldu. 5 dakikadır ocakta. 5 dakikanın sonunda meyanem hazır. Ocaktan alıyorum. Şöyle kıvamda size göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Çorbayla hemen yer değiştiriyoruz ve çorbayı bir güzel karıştırıyorum. İçerisindeki malzemeler neredeyse pişmek üzere. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve içerisine hazırladığım sosu ilave ediyorum. Şöyle sosun hepsini güzelce içerisine ekliyorum. Güzelce de şöyle içerisine bir şey bırakmayalım. Güzelce çorbamı karıştırıyorum. Sosla iyice birleşsin.
Hızlı hızlı karıştırıyorum. İçerisinde ocağın altı kısık ateşte. Bu arada onu da söylemek istiyorum. Güzelce çorbamı karıştırdım. Ve bu kadarı yeterli olacaktır. Tekrar tencerenin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde 10 dakika pişiriyorum. Ara ara karıştırmayı tabii ki de bırakmıyorum. Ve 10 dakikanın sonunda çorbam hazır. Çok güzel bir şekilde pişti. Kıvamı tam. İçerisindeki malzemeleri çok güzel bir şekilde pişti. Yoğunluğu da bu şekilde. Daha yoğun olmasını istiyorsanız daha çok da kaynatabilirsiniz. Ben altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Çok güzel oldu. Şöyle kepçeyle de size nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Yoğunluğu bu şekilde. Bence tam kıvamında. Siz de nasıl seviyorsanız o şekilde yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Çorbamı 5 dakika bekletip hemen servise alıyorum. 5 dakikanın sonunda çorbamın yoğunluğu bu şekilde. Çok güzel bir çorbadır. Ezogelin çorbasını çok severiz. Hemen çorbamı servise alıyorum. Daha yoğun olmasını istiyorsanız bir tık daha kaynatabilirsiniz veya daha sıvı olmasını istiyorsanız 11 su bardağı su da ekleyebilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel bir ezogelin çorba hazırladık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.